Hello mga idol. Karong buntaga mga idol. Tirada na sad ta mga idol og sapa mga idol. Kay summer naman gud mga idol, so nindot jud mga tog sapa mga idol. Amo na ko magian mga idol. Oh. Lasang gani mga idol. Pero nindot ampuyan ang lasang mga idol kay ngano? Mananom ka lang mga idol. Nya basta nila paabtan lang kas kakugi mga idol, di mapas mga pamilya ni mga idol. Isag lasang pa na kay mas bugnaw puy-an ang lasang mga idol kumpara sa syudad mga idol. Kay sa bukid, sa lasang, presko ang hangin ang matagamtam ni mga idol. Mao nga para nako basta naalay kuan ang bukid mga idol, lagi problema puy-an mga idol. Kay nindot jud puy-an ang bukid mga idol. Proud taga bukid ko mga idol. Di man sad ta parte lang pun mga idol sa syudad mga idol, di pun ta maiwit sa mga idol kaya tanan pun mga trabaho mga idol kamao sad ta. Kamautas pang bukid, kamao putas pang syudad mga idol. Di lang sa paghinambog mga idol, mas nindot jud kung daghang kay makatunan mga idol kay bisag asa ka mapunta, bisag asa ka maabot, basta kantigo lang ka mo diskarte sa imong kinabuhi mga idol. Di ka maglisod mga idol bisan pag pobre ka. Kay magunsa man ang pobre pagig ka, tapulan pagig ka, kay okay pangandoy sa imong kinabuhi. Wa gyud. Di ka simple ra man pud mga idol lang ato ano. Bahalag di kayo taharuhay, bahalag di ta dato. Ang importante nga di lang ta mga pasmo mga idol, uban sa tong pamilya mga idol. So mao na mga idol oh. Maayong buntag mga idol. Salamat.